Bueno, saludo para el grupo de fanáticos de la Suzuki GN. Ahora voy a ver cómo quedó mi moto después de regular la cadena de distribución. Ya tiene 3.648 kilómetros. Bueno, este es el ruido de casa. A ver si se escucha ahí. Ahí me regula con las luces apagadas, 1500. Y un poquito menos con las luces prendidas. A ver. Bueno, espero que les haya gustado el video. Un saludo para todos. Chau, chau.